Halo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang Kau limpahkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Kau terima. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang bersyukur. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang bersyukur. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang bersyukur. Ya Allah, jadikanlah kami dan ahli keluarga kami orang-orang yang mendirikan salat. Ya Allah, jadikanlah kami dan zuriat kami orang-orang yang mendirikan salat. Ya Allah, Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami di Palestina. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami di Palestina. Ya Allah, berikanlah pertolongan dan kemenangan kepada saudara-saudara kami di Palestina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang keempat untuk mempelajari tafsir dari surah Al-Furqan, ayat-ayat dan hikmah dari surah Al-Furqan. Dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, insyaAllah kita akan mempelajari ayat yang ke-11 hingga ayat yang ke-14. Sila tuan-tuan dan puan-puan sediakan nota tafsir Ibnu Katsir yang telah saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan minggu lepas. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh sediakan mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya untuk kita tengok kepada ayat-ayat yang tengah kita pelajari atau mungkin nanti ayat-ayat lain yang berkaitan dengan apa yang tengah kita bahas. Jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa kemusykilan, apa-apa soalan berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus bertanya tanpa perlu menunggu akhir pertemuan. Bila-bila masa ada kemusykilan, boleh tuan-tuan dan puan-puan untuk terus bertanya. Soalan boleh tuan-tuan dan puan-puan tulis dalam chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini. Dan kita mulakan majlis ilmu kita di petang hari ini dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Furqan masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah, surah yang diturunkan di Mekah sebelum Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Seperti kebanyakan surah-surah Makkiyah yang lain, surah-surah Makkiyah banyak
menjelaskan tentang keimanan kepada Allah, keimanan kepada Al-Quran, keimanan kepada Rasul, keimanan kepada hari akhir, keimanan kepada apa yang kita pelajari di dalam rukun iman. Ia banyak Allah Subhanahu wa taala turunkan pada surah-surah Makkiyah. Kerana surah ini, surah Al-Furqan, masuk di dalam himpunan surah-surah Makkiyah, maka banyak kita akan jumpai ayat-ayat yang mengajarkan kepada kita tentang keimanan kepada Allah dan keimanan kepada hari akhir. Keimanan akan hari akhir di antara perkara yang diingkari oleh kebanyakan orang-orang musyrik pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka menjadi perjuangan bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengajarkan tentang keimanan ini kepada umat manusia pada ketika itu. Surah ini boleh kita jumpai di dalam Al-Quran pada susunan yang ke-25. Tema utama dari surah Al-Furqan adalah mengambil pengajaran, mengambil peringatan dari Al-Quran sebagai Al-Furqan, iaitu pembeza antara keingkaran dengan keimanan, antara kesesatan dengan jalan yang lurus, antara kederhakaan dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah Al-Quran, kalamullah yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara fungsi dari Al-Quran untuk kehidupan kita adalah untuk kita mengetahui perbezaan antara keimanan dengan kekufuran, antara benda yang baik dengan benda yang salah, antara ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kederhakaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita boleh bahagi isi kandungan dari surah Al-Furqan ini kepada dua isi kandungan utama. Yang pertama tentang Al-Quran dan yang kedua tentang keimanan. Yang pertama tentang Al-Quran dan yang kedua tentang keimanan, khususnya banyak ayat-ayat yang memberikan perincian akan keimanan pada hari akhir. Dan ianya mula kita jumpai sejak ayat yang ke-10 sehingga akhir dari surah Al-Furqan ini. Meskipun ketika kita sebutkan bahawa ini adalah isi kandungan utama, bukan bermaksud tiada pengajaran-pengajaran lain, tiada hukum hakam yang lain di dalam ayat-ayat tersebut. Tapi ketika kita perincikan, semua perkara tersebut membawa kita akan keimanan. Keimanan kepada Allah, keimanan kepada apa yang dibawa oleh Rasulullah, dan keimanan akan balasan akhirat. Petang hari ini insyaAllah kita akan membaca ayat yang ke-11 sehingga ayat yang ke-14. Di dalam nota yang dah saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan, ianya boleh mula kita jumpai pada muka surat 15 dan muka surat 16 sehingga 17. Pada tiga muka surat ini, ia adalah ringkasan dari tafsir Ibnu Katsir yang telah saya terjemahkan dan saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan, kupasan berkaitan dengan ayat-ayat yang mulia ini. Kita baca terjemahan ringkas dari ayat yang pertama, itu firman Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bal kazzabu bis-sa'ah wa a'tadna liman kazzaba bis-sa'ati sa'ira. Mereka bukan sahaja mendustakanmu, wahai Muhammad, bal bahkan justru kazzabu, mereka mendustakan bis-sa'ah, akan hari kehancuran. Perkataan as-sa'ah bermaksud masa. Perkataan as-sa'ah bermaksud masa. Tapi ketika perkataan sa'ah diberikan alif lam, maka ia tertuju kepada satu masa yang khas, satu masa tertentu, masa di mana Allah Subhanahu wa taala membinasakan kehidupan di alam semesta ini. Dalam ungkapan bahasa Al-Quran, ia lebih banyak diungkapkan dengan perkataan as-sa'ah. Dan dalam hadis juga banyak kita jumpai Rasulullah SAW mengungkapkannya dengan perkataan as-sa'ah. Tapi dalam bahasa kita, kita selalu terjemahkan ia kepada maksud hari kiamat. As-sa'ah yang di dalam Al-Quran pada ayat yang tengah kita pelajari ini, demikian juga perkataan as-sa'ah pada hadis Jibril, di mana Jibril bertanya kepada Rasulullah SAW, fa akhbirni 'anis sa'ah.
berikanlah berita kepadaku, berilah tahu kepadaku, beritahukanlah aku akan as-sa'ah, yang bermaksud hari kehancuran. Ketika perkataan ini kita jumpai di dalam Al-Quran, selalunya ia tertuju kepada hari di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala membinasakan kehidupan di alam semesta ini. Adapun Yaumul Qiyamah, Yaum yang bermaksud hari, Al-Qiyamah yang bermaksud kebangkitan, ia tertuju kepada masa di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala bangkitkan semua makhluk yang hidup. Allah Subhanahu wa Ta'ala bangkitkan manusia. Allah Subhanahu wa Ta'ala bangkitkan jin. Allah Subhanahu wa Ta'ala juga bangkitkan sebahagian besar dari malaikat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala matikan pada hari kehancuran. Sebahagian dari makhluk hidup yang lain pun Allah Subhanahu wa Ta'ala akan bangkitkan. Sebahagian dari binatang pun Allah Subhanahu wa Ta'ala bangkitkan. Kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala juga bangkitkan makhluk hidup yang lain? Adakah mereka akan dihisab dan dimasukkan ke dalam syurga? Sebahagian dari makhluk yang Allah Subhanahu wa Ta'ala bangkitkan, Allah bangkitkan mereka untuk menjadi saksi. Jika ada manusia yang masa hidup di dunia menzalimi binatang, maka binatang itu akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di akhirat nanti untuk menuntut keadilan, di akhirat nanti menuntut balas pada Allah Subhanahu wa Ta'ala diberikan kepada orang yang telah menganiayanya. Bukan makhluk tersebut, binatang tersebut dibangkitkan untuk dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi ia tetap terjadi pada Yaumul Qiyamah, hari kiamat, hari kebangkitan. Bal kadzabu bis-sa'ah. Mereka bukan sahaja mendustakan engkau. Dari mana perkataan ini diambil? Ianya berasaskan kepada ayat-ayat sebelumnya yang menceritakan tentang penolakan, pembangkangan, pendustaan orang-orang yang tidak beriman atas kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Mereka bukan sahaja mendustakan engkau, wahai Muhammad. Justru bahkan mereka mendustakan hari kehancuran, hari di mana Allah membinasakan kehidupan di alam semesta ini. Wa'atadna liman kadzdzaba bis-sa'ati sa'ira. Wa'atadna, dan kami telah sediakan. Wa bermaksud dan, a'tad bermaksud menyediakan, atau jika dicari di kamus ia adalah perkataan a'tadda wa a'tadna lil kafir liman kazzaba bis sa'ati sa'ira, dan kami telah menyediakan, kami telah sediakan liman, bagi sesiapa kazzaba mendustakan bis-sa'ati akan hari kebinasaan, hari kehancuran, sa'ira api yang menjulang-julang, api neraka yang menjulang tinggi. Keimanan akan hari kehancuran adalah bahagian dari keimanan akan hari akhir. Keimanan akan hari kiamat juga bahagian dari keimanan akan hari akhir. Al-Imam Ibnu Katsir nanti akan perincikan kepada kita beberapa perkara yang berkaitan dengan ayat yang tengah kita pelajari ini. Pada ayat yang ke-12 Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Idza ra'athum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira." Apabila neraka itu melihat mereka, idza bermaksud apabila, ra'athum ia melihat mereka. Apabila ia melihat mereka. Siapa ia yang melihat mereka di dalam ayat ini? Ianya tertuju kepada perkataan sa'ir yang disebutkan di dalam ayat sebelumnya. Di mana perkataan sa'ir bermaksud api yang menyala tinggi, dan ia adalah di antara sifat-sifat api neraka. Kerana perkataan sa'ir menjadi sifat untuk neraka, maka perkataan ra'athum yang makna asal dia adalah dia melihat mereka. Dia melihat mereka. Siapa dia yang melihat mereka di dalam ayat ini? Ianya tertuju ataupun kembali kata ganti namanya kepada
Sa'ir yang disebutkan di dalam ayat sebelum ini, yaitu api neraka. Apabila api neraka melihat mereka, bagaimana api boleh melihat? Api bukankah ia adalah satu benda yang tak ada akal, tak ada fikiran, macam mana api boleh melihat? Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, api makhluk ciptaan Allah. Neraka juga diciptakan oleh Allah, syurga semua dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Segala apa yang ada di alam semesta ini, segala apa yang ada di dunia dan di akhirat, semua ciptaan Allah. Allah Subhanahu wa taala berkuasa untuk memberikan apa sahaja yang Allah kehendaki kepada apa sahaja yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan. Ketika Allah mahu untuk menjadikan api sejuk, maka Allah Subhanahu wa taala mampu. Allah mampu menciptakan api yang sejuk dan tidak membakar Nabi Ibrahim. Allah Subhanahu wa taala mampu menciptakan manusia yang boleh bertutur kata ketika baru dilahirkan. Nabi Isa dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia boleh berkata-kata ketika ia berada di dalam buayan ibunya. Maknanya Allah Subhanahu wa taala boleh memberikan penglihatan kepada siapa sahaja yang Allah kehendaki, boleh menciptakan apa sahaja, boleh berkata-kata. Sehingga apa yang kita fahami tentang ayat ini, idza ra'atuhum min makanin ba'id, apabila neraka itu melihat mereka dari tempat yang jauh. Neraka melihat orang-orang yang tidak beriman. Neraka menyaksikan dari kejauhan orang-orang yang tidak beriman. Sami'u laha taghayyudha wa zafira. Mereka orang-orang yang kafir itu mendengar suara marahnya yang menggelegak dan mengeluh. Orang-orang kafir dari kejauhan sudah nampak neraka. Neraka sudah melihat mereka. Ketika neraka melihat mereka, maka kemarahan yang ada pada neraka tersebut akan terdengar oleh umat manusia. Suara yang disifatkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat ini dengan ungkapan taghayyuz wa zafir. Taghayyuz wa zafir yang diterjemahkan dengan suara marah yang menggelegak dan mengeluh. Pada ayat yang ke-13 dan ke-14 Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'au hunalika thubura. Dan apabila mereka dicampakkan, idza ulqu, dan apabila mereka, orang-orang yang tidak beriman itu, orang-orang yang mendustakan hari kebangkitan, orang-orang yang mendustakan hari kehancuran, orang-orang yang mendustakan hari akhirat, mereka dihumbankan, mereka dicampakkan ke tempat yang sempit di dalam neraka itu. Ke tempat yang sempit di dalam neraka itu. Kenapa neraka disifatkan sebagai tempat yang sempit? Tempat yang sempit menunjukkan yang pertama ia adalah tempat yang tidak selesa, kerana dalam ungkapan bahasa Arab, perkataan luas dan lapang tertuju kepada tempat yang selesa. Sebagaimana kita sering mendengar kita sering mendengar Allah akan melapangkan kubur bagi orang-orang yang beriman. Dia bukan bermaksud tanah kubur tersebut akan menjadi luas. Ia menunjukkan kepada makna bahawa taman kubur bagi orang yang telah meninggal dunia di antara orang-orang yang beriman, Allah akan jadikan ia sebagai tempat yang selesa bagi mereka. Sebaliknya neraka yang Allah Subhanahu wa taala sediakan bagi orang-orang yang kafir, Allah Subhanahu wa taala sifatkan di sini sebagai makanan dayyiqan, tempat yang sempit di dalam neraka. Kerana sedikit pun mereka tidak akan mendapatkan keselesaan di dalamnya. Da'au hunalika thubura, dengan keadaan mereka muqarranin, dalam keadaan mereka dibelenggu. Da'au hunalika thubura,
menjeritlah mereka di sana meminta sejenis kebinasaan. Artinya, orang yang telah dicampakkan masuk ke dalam neraka, mereka mengutuk diri mereka sendiri. Dan mereka meminta kepada Allah agar mereka dibinasakan, agar mereka dimatikan. Kenapa mereka meminta agar mereka dibinasakan? Kenapa mereka meminta agar mereka dimatikan? Itu yang kita akan pelajari nanti. Pada ayat yang ke-14, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "La tad'u al-yawma thuburan wahida, wad'u thuburan katsira." Lalu dikatakan kepada mereka, janganlah kamu menjerit-jerit meminta pada hari ini sejenis kebinasaan sahaja, jangan minta satu kebinasaan sahaja. Tetapi mintalah kebinasaan sebanyak-banyaknya kerana azab yang menunggu kamu semua. Wahai orang-orang yang tidak beriman, adalah banyak jenisnya. Kenapa hanya minta untuk dibinasakan? Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepada mereka kebinasaan yang berkekalan. Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepada mereka azab yang berkekalan. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada ayat yang ke-15, pada muka surat yang ke-15, ia dalam nota yang saya dah kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan, boleh jumpai pada paragraf yang bawah sekali. Kemudian Allah berfirman, bal kadzabu bis-sa'ah. Mereka bukan sahaja mendustakan engkau, wahai Muhammad, bukan sahaja mendustakan Al-Quran, bal kadzabu bis-sa'ah, bahkan mereka mendustakan hari kehancuran. Mereka mendustakan keadaan di mana Allah Subhanahu wa taala akan membinasakan kehidupan di alam semesta ini. Al-Imam Ibn Katsir rahimahullahu taala, beliau mengatakan, sebenarnya mereka hanya mengatakan itu sebagai satu bentuk penolakan dan kedegilan. Mereka ketika menolak engkau, wahai Muhammad SAW, ketika mereka pada ayat sebelumnya meminta agar diutuskan malaikat kepada mereka, menyampaikan seruan dakwah kepada mereka, ketika mereka mengatakan semua perkataan itu, sebenarnya itu hanyalah satu bentuk penolakan dan kedegilan mereka orang-orang yang musyrik, kedegilan mereka orang-orang yang tidak beriman. Bukan kerana mereka benar-benar mencari petunjuk dan kebenaran. Justru, keingkaran mereka terhadap hari kiamat mendorong mereka untuk mengucapkan kata-kata yang demikian. Orang yang tidak beriman akan hari kebangkitan. Orang yang tidak beriman akan kehidupan selepas kematian. Orang yang hanya percaya bahawa kehidupan adalah kehidupan di dunia ini, in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya. Mereka mengatakan kehidupan ini hanyalah kehidupan dunia, kita hidup, kita mati, itu sahaja. Mereka mengatakan itulah kehidupan yang sebenar. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala tegaskan, wa innal akhirata lahiyal hayawanu law kanu ya'lamun. Sesungguhnya negeri akhirat itulah kehidupan yang sebenar. Ketika mereka hanya beranggapan kehidupan hanya kehidupan di dunia, jika mereka hanya menganggap bahawa kehidupan hanya sekali sahaja di dunia, maka apa yang membuat mereka takut akan konsekuensi yang mereka perlu hadapi jika mereka dibangkitkan nanti di akhirat? Mereka tak percaya akan akhirat. Penolakan mereka akan akhirat, kekufuran mereka dan keingkaran mereka akan hari kebangkitan, itu yang mendorong mereka. Itu yang memaksa mereka, itu yang membuat mereka mengucapkan kata-kata yang demikian. Membuat mereka mengatakan, kenapa Rasul yang diutus pun sama macam kita, pergi ke pasar, makan dan minum? Kenapa Rasul yang diutus tidak diutus sekali bersamanya dengan malaikat yang membuktikan kebenarannya? Semua yang dikatakan oleh mereka, orang-orang yang kafir itu, hakikatnya adalah gambaran tentang kekufuran mereka akan hari kebangkitan. Itu yang Al-Imam Ibn Katsir rahimahullahu ta'ala katakan. Maka kita akan tahu bahawa di antara punca kekufuran yang paling besar adalah
keingkaran akan hari akhir, keingkaran akan hari kebangkitan. Bahkan kita boleh jadikan sebagai satu kaidah bahwa pelanggaran-pelanggaran terhadap perintah Allah Subhanahu wa taala puncanya adalah kurang keimanan kita akan hari akhir. Jika kita tahu bahwa apa yang kita akan lakukan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala, jika kita tahu bahwa apa yang kita buat akan dipertanggungjawabkan nanti di akhirat, maka kita akan berpikir 1000 kali sebelum melakukan pelanggaran akan perintah Allah Subhanahu wa taala. Tapi karena kuatnya bisikan syaitan di dalam diri kita, kuatnya hawa nafsu menguasai diri kita, sehingga perkara yang asasnya ada di dalam diri kita ada keimanan akan hari akhir. Diri kita, orang yang beriman, ada keimanan akan hari kebangkitan. Pada diri kita, orang yang beriman, ada keimanan bahwa Allah Subhanahu wa taala akan menghisab kita dan memberikan balasan ke atas amal perbuatan yang kita lakukan di dunia. Lalu kenapa kita tetap melakukan dosa? Ini yang sering kita pelajari bahwa keimanan naik dan turun. Keimanan manusia sentiasa macam itu. Keimanan kita manusia sentiasa macam itu. Ada masa di mana keimanan kita naik, maka bertambah juga bersama dengan naiknya keimanan itu ketaatan kita. Ada kalanya iman kita turun dan bersamaan dengan itu bertambah juga maksiat dan dosa yang kita lakukan. Macam mana kita boleh mengekalkan keimanan kita, macam mana kita boleh menambahkan keimanan kita, macam mana kita boleh memantapkan keimanan kita, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dua jalan utama untuk kita mengekalkan keimanan kita. Dua jalan utama untuk kita memantapkan keimanan kita. Yang pertama adalah ilmu. Jika kita jahil, mudah untuk terpesong dari keimanan. Jika kita tiada ilmu, maka mudah kebimbangan dan keraguan masuk ke dalam diri kita. Segala perkara dalam agama perlu kita lalui jalan ilmu. Ini jalan yang pertama untuk kita mengekalkan keimanan kita, untuk kita memantapkan keimanan yang ada dalam diri kita. Sentiasa belajar perkara-perkara yang berkaitan dengan keimanan. Kenapa kita beriman kepada Allah? Bagaimana kita beriman kepada Allah? Kenapa kita beriman kepada para malaikat? Bagaimana kita beriman kepada para malaikat? Kenapa kita beriman kepada hari akhir? Bagaimana kita beriman kepada hari akhir? Ia adalah jalan yang pertama. Kita mesti belajar, kita mesti ada ilmu. Kemudian yang kedua, untuk kita sentiasa memantapkan dan mengekalkan keimanan kita, perbanyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Meskipun asas dari keimanan ada di dalam hati, tapi jika kita hanya berprinsip, tak apa, buat dosa, yang penting hati saya beriman. Tak apa, buat dosa, yang penting hati saya percaya kepada Allah, hati saya baik. Dalam keimanan kita tidak macam itu, tuan-tuan dan puan-puan. Boleh jadi memang keimanan tersebut ada di dalam hati, tapi adakah ia keimanan yang baik? Adakah ia keimanan yang betul? Adakah ia keimanan yang tinggi? Adakah ia keimanan yang rendah? Adakah ia keimanan yang besar? Adakah ia keimanan yang kecil? Adakah ia keimanan yang diliputi dengan keraguan atau keimanan yang mantap? Kita tak tahu. Maka untuk kita menjaga dan memelihara keimanan yang ada di dalam dada kita, lakukanlah amal kebaikan, ibadah kepada Allah, lakukan apa yang Allah suruh, buat apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan, jauhkan diri kita dari dosa, bawa diri kita hadir dalam majelis ilmu, dekatkan diri kita kepada Al-Quran. Semua amal ibadah akan memantapkan dan memelihara keimanan yang ada di dalam diri kita. Boleh jadi ketika seseorang melakukan satu dosa, boleh jadi ketika seseorang melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala, keimanan tidak terus hilang dari dirinya. Keimanan masih tetap ada di dalam dadanya. Dia masih dalam golongan orang-orang yang beriman. Tapi jika terus dilayan dosa ditambah dengan dosa,
maksiat ditambah dengan maksiat, pelanggaran kepada Allah ditambah lagi dengan pelanggaran kepada Allah Subhanahu wa taala, hari-hari buat dosa, adakah keimanannya akan bertambah mantap kepada Allah? Adakah keimanan dia kepada hari akhir akan bertambah kuat? Kita semua yakin orang yang buat perkara seperti itu, keimanannya semakin lama akan semakin terkikis. Keimanannya semakin lama akan semakin lemah. Semakin lama dia akan jauh dari petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan orang yang giat melakukan ibadah kepada Allah, orang yang mendekatkan diri dengan berzikir kepada Allah, orang yang sentiasa mendekatkan diri kepada Allah dengan cara mencintai Rasulullah, membaca selawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ibadah-ibadah kepada Allah tersebut semua bahagian-bahagiannya memantapkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dua jalan utama untuk memantapkan keimanan, yang pertama adalah ilmu, yang kedua adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, wa'atadna liman kadzdzaba bis-sa'ati sa'ira wa'atadna, dan kami telah sediakan liman, bagi sesiapa, kadzdzaba, yang mendustakan, bis-sa'ah, akan hari kehancuran, akan hari kebangkitan, akan hari kiamat, sa'ira, api yang menjulang-julang. Kami telah sediakan neraka untuk mereka, yaitu azab yang pedih dan panas yang tidak tertahankan di dalam neraka Jahannam. Allah Subhanahu wa taala dah sediakan bagi orang-orang yang ingkar sa'ira, yang bermaksud api yang menjulang-julang. Sa'ir adalah sifat di antara sifat-sifat api neraka. Kemudian Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang ke-12 berfirman, "Idza ra'athum mim makanin ba'id." Apabila neraka itu melihat mereka dari tempat yang jauh. Neraka sudah melihat orang-orang yang bakal menjadi penghuninya. Neraka sudah melihat mereka dari kejauhan. Mereka masih tengah berhimpun di padang mahsyar. Neraka telah pun melihat mereka. Apa yang terjadi pada neraka ketika dia menyaksikan orang-orang yang bakal menjadi penghuninya? Allah mengatakan, sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Akan terdengarlah kepada mereka. Mereka akan mendengar suara marahnya neraka yang menggelegak dan menggeluh. Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala berkata, apabila neraka Jahannam melihat mereka dari tempat yang jauh, yaitu di padang mahsyar, ketika mereka masih berada di padang mahsyar, dari kejauhan neraka dah nampak mereka. Dari kejauhan neraka sudah pun melihat mereka. As-Suddi, seorang tokoh ulama tabi'in, berkata, dari jarak perjalanan 100 tahun, jika dikira dalam keadaan perjalanan manusia, ia adalah jarak perjalanan 100 tahun. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, neraka telah pun melihat mereka dari jarak yang sangat jauh. Mereka mendengar suara gemuruh dan desingan neraka yang marah kepada mereka. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala kaitkan antara ayat ini dengan satu ayat lain di dalam Al-Quran, yaitu surah Al-Mulk ayat yang ke-7 dan ayat yang ke-8. Itu firman Allah Subhanahu wa taala, "Idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu minal ghaiz." Yang bermaksud, apabila mereka dicampakkan ke dalamnya, apabila orang-orang yang tidak beriman itu dicampakkan masuk ke dalam neraka, sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, mereka mendengar suara jeritan neraka meraung-raung sedang ia menggelegak, hampir-hampir ia pecah, berkecai-kecai karena kuat marahnya. Maksudnya, neraka hampir pecah kerana sangat marahnya kepada orang-orang yang kufur kepada mereka. Suara neraka tadi sudah pun mereka dengar dari
dari perjalanan yang jauh. Semasa mereka masih berada di padang mahsyar lagi, mereka dah mendengar suara jeritan neraka. Terlebih lagi ketika mereka dicampakkan masuk ke dalamnya. Allah Subhanahu wa taala kemudian pada ayat yang ke-13 berfirman, "Idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranin." Dan apabila mereka dicampakkan, dihumbankan ke tempat yang sempit di dalam neraka itu, dengan keadaan mereka dibelenggu. Qatadah berkata dari Abu Ayyub bahwa Abdullah bin Amr berkata, seperti hujung tombak, maknanya sangat sempit. Artinya, Abdullah bin Amr, sahabat Nabi SAW, membuat satu gambaran. Ia bagaikan hujung tombak. Neraka bagaikan hujung tombak, maknanya tempat yang sangat sempit. Ia bukan bermaksud neraka adalah tempat yang sangat kecil, tapi neraka adalah tempat yang di dalamnya banyak orang-orang yang tidak beriman. Terhimpun di dalamnya orang-orang yang kafir, dan mereka tidak akan rasa selesa di dalamnya. Mereka akan rasa bahwa neraka adalah tempat yang susah bagi mereka selama-lama mereka hidup di dalam neraka. Mereka akan rasa bahwa neraka adalah makanan dhayiqa, makan tempat yang sempit. Dan dalam keadaan muqarranin, dalam keadaan mereka dibelenggu oleh Allah Subhanahu wa taala. Da'au hunalika thubura. Perkataan da'au bermaksud mereka meminta, mereka berdoa, mereka menyeru, mereka memanggil. Hunalika bermaksud di sana, di dalam neraka, pada ketika itu. Subura bermaksud kebinasaan, maknanya mereka meminta agar mereka dibinasakan. Mereka meminta agar mereka dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka meminta ataupun mereka menyeru dengan kesengsaraan, penyesalan dan kekecewaan. Pada ayat yang terakhir, pada ayat yang 14, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "La tad'u al-yawma thuburan wahida, wad'u thuburan katsira." Dan lalu dikatakan kepada mereka, janganlah kamu menjerit-jerit meminta pada hari ini satu kebinasaan sahaja, satu jenis kebinasaan sahaja, tetapi mintalah kebinasaan sebanyak-banyaknya. Maksudnya, kerana azab yang Allah sediakan di dalam neraka adalah azab yang banyak. Kerana kamu tidak akan hidup sekejap di dalam neraka, kamu akan hidup berkekalan di dalamnya. Al-Aufi meriwayatkan daripada sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, berkaitan dengan ayat ini. Sahabat Nabi berkata, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, janganlah kamu meminta kecelakaan pada hari ini dengan satu kali saja, tetapi mintalah dengan banyak kali. Mintalah kebinasaan berkali-kali, dan itu yang Allah Subhanahu wa taala akan berikan kepada mereka. Berkata Ad-Dhahhak, At-Thubur maksudnya adalah kebinasaan. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir membuat kesimpulan, tetapi lebih zahir bahwa maksud dari perkataan Thubur yang ada pada dua ayat ini mencakup di dalamnya kebinasaan, kecelakaan, kerugian, dan kehancuran. Jika kita tengok pada ayat ini, kita akan nampak bahwa orang-orang yang tidak beriman, mereka akan mengutuk diri mereka sendiri di akhirat. Orang-orang yang tidak beriman, mereka akan memaki diri mereka sendiri di akhirat. Orang-orang yang tidak beriman, mereka akan berdoa meminta kebinasaan bagi diri mereka sendiri di dalam akhirat. Kenapa mereka meminta kebinasaan kepada diri mereka, untuk diri mereka sendiri di akhirat? Kerana mereka tahu mereka tidak layak untuk mendapatkan keselamatan. Kenapa mereka hanya meminta untuk dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala? Kerana mereka tahu mereka tidak layak untuk dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala selepas mereka dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala, selepas
semua alasan yang mereka sebutkan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala selepas semua saksi yang menunjukkan kedegilan, keingkaran mereka diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala di hari kebangkitan di padang mahsyar itu, maka mereka tahu bahwa mereka tidak akan mendapatkan keselamatan dari azab Allah Subhanahu wa taala. Maka pengajarannya bagi kita, mendoakan keburukan bagi diri kita sendiri adalah perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Berdoa untuk kita kebinasaan diri kita sendiri adalah perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengatakan, la tad'u ala anfusikum. Jangan kamu mendoakan keburukan ke atas diri kamu sendiri. Doalah yang baik untuk diri kita. Doalah yang baik untuk ahli keluarga kita. Doalah yang baik untuk orang-orang yang beriman. Maka berdoa keburukan untuk diri sendiri adalah perkara yang Allah sebutkan sebagai sifat bagi para penghuni neraka. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada soalan ya, berdosakah kalau kita rasa kasihan kepada orang-orang kafir yang akan menjadi penduduk neraka selama-lamanya apabila kita tahu apa yang menunggu mereka nanti? Adakah kita berdosa jika rasa kasihan? Tak berdosa. Justru itulah keadaan semua orang yang beriman. Justru seperti itulah keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersedih ketika menyaksikan orang yang tidak beriman kerana tahu apa yang akan mereka dapatkan di akhirat. Tapi kesedihan tersebut Allah Subhanahu wa taala larang untuk kita kekalkan sehingga menyebabkan kita menyakiti diri sendiri. Boleh bersedih, tapi jangan sampai kesedihan tersebut membuat diri kita sendiri susah. Ini boleh kita tengok pada beberapa ayat Al-Quran yang menunjukkan bahwa memang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersedih dengan keadaan orang-orang yang tidak beriman, sebab tahu mereka tak beriman dan tahu bagaimana nanti kesudahan bagi orang-orang yang mati dalam keadaan tidak beriman. Ini boleh kita jumpai pada beberapa ayat dalam Al-Quran. Fala'allaka bakhi'un nafsaka. Dalam surah Al-Kahfi ada, pada ayat surah Al-Kahfi ayat 6. Surah Al-Kahfi ayat yang ke-6. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fala'allaka bakhi'un nafsaka 'ala atharihim illam yu'minu bihadzal hadisi asafa." Bihadzal hadisi asafa. Maka jangan pula engkau wahai Muhammad membinasakan dirimu disebabkan menanggung duka cita terhadap kesan-kesan perbuatan buruk mereka jika mereka tidak beriman kepada keterangan Al-Quran ini. Mereka tidak beriman kepada Al-Quran, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersedih. Bersedih adalah sifat manusia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersedih dan Allah tidak melarang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersedih, tapi melarang kesedihan tersebut sampai menyebabkan diri kita tersiksa. Maksudnya jika kita tersedih akan apa yang akan menimpa orang-orang yang tidak beriman, lalu sampai kita tak boleh makan, tak boleh tidur, tak boleh buat ini, menyusahkan diri kita sendiri, itu yang tak boleh. Tapi kita menangis ketika melihat keadaan orang yang tidak beriman kerana kita tahu bagaimana balasan besar mereka di akhirat nanti, maka itu adalah kesedihan yang baik, kesedihan yang tidak membinasakan diri kita sendiri. Kemudian soalan yang kedua, adakah kita semua bertanggung jawab untuk menyampaikan Islam kepada orang-orang yang tidak beriman di sekeliling kita? Betul? Ia adalah tanggung jawab kita untuk menyampaikan Islam kepada semua orang yang berada di persekitaran kita. Untuk menyampaikan Islam kepada semua manusia. Itu tanggung jawab kita secara kolektif, secara kumpulan sebagai umat Islam. Secara individu masing-masing melakukan sesuai dengan kemampuannya.
Yang paling penting adalah bagi setiap Muslim adalah menjadi duta Islam. Itu yang paling penting bagi semua umat Islam. Adapun dia menjadi pendakwah, berbicara secara terus kepada orang kafir, menyampaikan ayat-ayat Al-Quran, berhujah dengan mereka, itu perkara yang perlu ilmu, itu perkara yang perlu kepandaian, itu perkara yang perlu kemahiran. Tapi menjadi duta Islam adalah kewajiban semua umat Islam. Apa maksud dari perkataan saya menjadi duta Islam? Maksudnya adalah akhlak kita adalah akhlak Islam. Zahir kita adalah kita menzahirkan bahwa diri kita adalah orang Islam. Bagaimana kita menzahirkan diri kita sebagai orang Islam? Ikut cara yang Islam ajarkan. Islam ajarkan untuk kita berniaga dengan jujur, maka kita berniaga dengan jujur. Islam ajar kita kesucian dan kebersihan, maka kita jaga kesucian dan kebersihan. Islam ajarkan kita amanah, maka kita buat amanah. Islam ajar kita untuk membantu orang, maka kita bantu orang. Itu maksud kita menjadi duta Islam. Duta Islam adalah wajib ke atas semua orang yang memiliki orang Islam, dan itu bahagian dari dakwah kita. Itu bahagian dari dakwah kita. Maknanya, adakah wajib kita menyampaikan Islam kepada semua orang? Iya, wajib kita untuk menyampaikan Islam, Al-Quran, ajaran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada semua orang, semua umat manusia. Itu tanggung jawab kolektif semua umat Islam. Masing-masing sesuai dengan kemampuannya. Yang ada kepakaran dalam berdebat, dia akan melalui jalan itu. Yang ada kepakaran dalam berdialog, dia akan melalui jalan itu. Yang ada kepakaran dalam menulis, dia akan melalui jalan itu. Yang ada kepakaran untuk menyebarkan dakwah dan menyampaikan hujah dengan terperinci, dia akan melalui jalan itu. Kita pula, kewajiban kita adalah untuk kita hidup sebagai orang yang apabila orang bukan Islam melihat kita sebagai seorang Islam, tahu bahwa ini agama yang betul, ini ajaran yang betul. Tengok akhlak dia pun baik, tengok dia berniaga pun betul, tengok di jalan raya pun betul, tengok senyumannya pun kita tahu bahwa ini agama yang betul. Itu maksud dari kita menjadi duta Islam. Ada yang bertanya, adakah ia bermaksud fardu kifayah? Iya, dakwah, kewajiban dakwah adalah fardu kifayah. Jika kewajiban tersebut telah sempurna ditunaikan oleh sebahagian, maka kewajiban tersebut telah pun tertunaikan. Wallahu ta'ala a'la wa'alam. Ini yang kita pelajari dalam pertemuan kita di petang hari ini. Dan di antara pengajaran yang tadi kita perincikan adalah, yang pertama, beriman kepada hari akhir adalah bahagian dari rukun iman. Kita tak ada pilihan, kita mesti beriman akan hari akhir. Ia bahagian dari Al-Quran, ia bahagian dari hadis Nabi SAW, bahagian dari keimanan. Yang kedua, kita wajib beriman kepada semua berita yang Allah sampaikan di dalam Al-Quran, berita yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Di dalamnya ada berita akan surga, akan neraka, akan balasan kepada orang-orang yang tidak beriman. Dan yang terakhir adalah jangan kita mendoakan kebinasaan untuk diri kita sendiri. Mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala kebaikan dan petunjuk untuk diri kita, untuk ahli keluarga kita, dan untuk semua umat manusia. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Okey, ada puan yang ada soalan? Okey, jika tiada, seperti biasa, jika tuan-tuan dan puan-puan rasa ada manfaat dari apa yang telah kita pelajari, boleh tuan-tuan dan puan-puan kongsikan kepada orang lain. Jika ada apa-apa kesilapan dan ini kelas live, maka boleh jadi tersilap saya mengucapkan sesuatu. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Berikanlah peringatan, sesungguhnya peringatan sentiasa memberikan manfaat kepada orang-orang yang beriman. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Okey,
Ada satu soalan lagi, apabila Ustaz atau siapa sebut Rasulullah, perlukah juga kita kena sebut sallallahu alaihi wasallam? Disunahkan untuk kita apabila mendengar atau mengucapkan nama Rasulullah atau gelaran Rasulullah untuk berselawat. Itu perkara yang digalakkan dan perkara yang disunahkan. Sama ada kita yang mengucapkan atau kita mendengar. Disunahkan untuk mengucapkan selawat ke atas Nabi SAW. Contohnya kita mengucapkan sallallahu alaihi wasallam atau alaihi salatu wasallam. Nak tolong buat tu. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Jazakumullah khairan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Syukran, jazakumullah khairan. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam warahmatullahi